kira kursi tamu itu mahal, berarti kamu belum kenal dengan kursi yang satu ini. Kursi tamu model tumpuk di harga 1.700.000 aja. Kamu bisa dapetin satu set dengan 4 kursi dan satu meja, atasnya bisa untuk hidangan dan bawahnya bisa untuk majalah atau barang-barang kamu. Nah, kalau kamu mau finishing juga bisa, cuman di harga 2.700.000 aja. Sudah free ongkir dan bisa COD. Kalau kamu berminat langsung hubungi admin kami, ditunggu orderanmu. Terima kasih.